Vawizan September beiruol zan 11-na inkhawm sunzawm thei dinga mi ṭhuoi khawmtu ei Pathien chu hmasan inpakin um raw se. Vawizana hun ruota ka um hi ka lawm khawp el a. Ei kohran a bik takin Sielmat kohran rawngbawltu khun tak tak, rawngbawlna kawnga experience ṭha tak tak nei tam tak um lai zinga vawizanin ditsakna chungchuong pekin ka um a, ropui ka ti hle a. Zan khat chau ni loin, hun khat chau ni loin, hun hni hai zet pekin ka um hi ropui ka ti hle a nih. Kohran local committee mi ruottuhai chunga khawm lawmthu ka hril ni raw se. Vawizana ei thupui hril ding hi rinumna hun, tribulation, ṭhe khatna ei hril ding a na. Hi hi rinumna hun, hun khatna hin pathumin a mi ṭhe pek a. A umzie, a hmasa lem le a hnuhnung lem, point pathumin a mi ṭhe pek a, chuonghai chu ei hril ding a nih. A chun hril tlang ding pakhat a um bawk a, hei tiem lang ei tih. Rinumna huna rinum ding zie zalen taka hril tlang ni sien ti a nih. Chuleiin chun, a thu ei ngaithlak lai zingin eini khawm lo ngaituo ngei ta, hi hril tlang nei, hril tlang seng dingin ei infiel a nih. Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tih. Chanchin Ṭha Mathai ziek bung 24, chang 21-na le 22-na. Pathien thu tak tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Chanchin Ṭha Mathai bung 24, chang 21-na le 22-na. Chu pha chun rinumna nasa tak a um ding a ni si a, chuong ang hrim hrima nasa chu leihnuoi insiengtira inthokin tu chen hin la um ngai naw a. Um khawm iengtika khawm um nawk ta bawk naw nih. Chun chuong nihai chu suktawi ni naw sien chu mihriem hrim hrim dam insuok naw ni hai, nisienlakhawm thlanghai lei chun chuong nihai chu suktawi ning a tih. Bible chang tam tak tiem lang nuom sienlakhawm po chun ei dit tawk ei ta, a ṭul le poimaw ang peiin ei hril sa ding a nih. A thu tak ropui tak ei tiem lang chu Lalpan ei chan senga dingin a thar takin mal mi sawm pek raw se. Pathien hmabula kunin ṭawngṭai ei tih. Zangai le lunginsietna sip Lalpa kan Pathien, vawizan September beiruol thupui 11 hrilna hun, hun ṭha tak Lalpa, hun thawveng tak i mi buotsai pek leiin i hming inpakin lawmthu kan hril che. Kan chengna khawvel a bik takin Manipur, indo thuthanghai kan hriet a, inkapna dam, annawleh kan ruolhai, kan kohran chanpuihai tam tak el ral hmatawng an um a, buoinain a mi chim buoi zing laiin vawizan kohranhai hi zat el Lalpa, hun thawveng tak mi ruot pekin i thu taka inpawl tlang thei dingin Lalpa, hun ṭha i mi buotsai pek lei khawmin i hming inpakin lawmthu ka hril che a nih. Lalpa, i thu hi ropui a, a ropui angin vawizan hin kan hril zo naw ding a nih. Kan hrilna kawnga le ngaithlakna kawnga Lalpa nangman mi ṭhangpui ding chein, a mi sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin chuonghai chu ka hung hni che a nih. Vawizana ei ngaithlak ding tribulation, rinumna hun ti hi, zan hmasa khawm ei lo ngaithlak tak ka ring a. Mi thienghlim lawr zo hnunga tlung ding a nih a. Pathienni zan khan Daniel hapta hril hun a nih a, ei kohran vangduoina leiin inkhawm thei naw a. Kha Daniel hapta, hapta 70-na tak kha a nih. Hi hi hapta 70-na rinumna hun hi mi thienghlim lawr zo char, rapture zo chara inṭanin kum 7 sung ning a ta. Chu kum 7 sung zo chara chun kum 1000 rorelna sunzawm ding a nih ti kha, vawizana ei hriet hmasa ding ka hril ni raw se. Hi hi tribulation hi iem a na umzie? Tribulation ti chu rinumna a nih. Chuong zing lai chun, Thuthlung Hlui le Thuthlung Thara hi hi rinumna hi iengtin am a hril a ti hi hei hril hmasa inla ka nuom a nih. Thuthlung Hluia ṭawng bula chun hi hi rinumna hi beidongna tiin, inlet le hrilin a um a. Hi beidongna hi nuhmei nau ha se leia na tuor taluo beidongin ruoma, beidongna le khan hril hi hlakin a um a. Chu el khela beidongna tawpkhawk, indawm kun tlawk tlawka rinumna hun khawm khan Thuthlung Hluia chu hmangin a um bawk a nih. Chu chun mi a suol leia hrem a tuor ding beidong taka um lai khawm kha an entir sa bawk a nih. Thuthlung Thara chu Pathien mihai rinumna, suok rinuma an um ding le hneng dia an um ding ti an entir bawk a nih. Chuleiin chun hi rinumna hi a rinum dan ding chu, mihriem ṭawng khawmin a hrilfie zo naw ding a nih. Chu ei hung hril pei tum ding a nih. A tawi zawngin hi rinumna hi hun tawpa tlung ding a ni leiin, eini kohranhai chun ei lo beidongpui ding a ni naw nih. A san chu mi thienghlim lawr um a ta, chu mi thienghlim lawr zo hnunga tlung ding a ni leiin ei lo beidong naw ding a nih. Hi hi hun sung hin, hi hi rinumna hun sung hin, Pathien a lungsenna vawrtawp khawvel chung hin a bun thlak ding a nih. Chu a lungsenna vawrtawp chu Pathien ring nuom nawtuhai, Gentile-hai le mi helhmanghai, Israelhai chunga bun thlakin a um ding a nih. Hi hi rinumna hun hi Thuthlung Hlui huna khawm zawlnei tam takin an lo hril a. Chu chu nia chun, Lalpa nia chun, a rorelna chu khawvela hin bun thlakin a um ding a nih ti hrilin a um a nih. Isai bung 13 chang 6-na dam, Jeremi bung 46 chang 3 le chang 6 inkara chun, sietna nasa tak hun a tlung ding a nih tiin an lo hril a. Chun Isai bung 34 chang 8-na, Lalpa phuba lak ni ti khawm hrilin a um bawk a nih. Chun Joel bung 2 chang 32-na, a hmalahai la kir nawk an tih tiin a um a nih. Hi rinumna hun sung, kum 7 sung hin Pathien hnam thlang Israelhai chu Pathien a tiem rama ṭhuoi khawmin an um ding a nih ti ni bawk a nih. Chun Jeremi bung 46 chang 6 chang 12 le Ezekiel bung 13 chang 5-hai chun pumpel thei lo rorelna hun a tlung ding a nih tiin a mi hril pek bawk a nih. Chun Joel zieka bawk bung 1 chang 19, bung 2 chang 1 chang 11-hai hmun ei hmu a. Hi hi sietna hung tlung ding hi hmu theiin a tlung ngei ngei ding a nih. Mita hmu theiin a tlung ding a nih a ti leiin a tlung tak tak ding a nih ti zawlneihai khawmin an lo hril lawk a nih. An le hi tribulation hi kum 7 sung a ni a. Hi hi kum 7 sung hi ṭhe hniin a mi ṭhe pek a nih. Ṭhe khatna chu kum 3 le chenve ning a ta, ṭhe hnina chu kum 3 le chenve a ni ding a nih. Hi hi ṭhe khatna kum 3 le chenve hi a hmasa taka ei hei hril ding ni sien la. Hi hi ṭhe khatna kum 3 le chenve hi chu hun sung hin, a hung rinumna hi kum 3 le chenve, kum 3 le chenve a ṭhe ni sien la khawm, a reng hin rinumna hun vawng a nih. Chuleiin chun hi rinumna hmasa lem ṭhe khatna hin a hmasa taka hung tlung ding chu Krista kaltu Antichrist kha hung suok a ta. Hi hi tribulation hmasa lem, hi rinumna hun hmasa lema hin hnam tam takhai le inremna a siem a ta, Judahai le khawm inremna a siem bawk ding a nih. Chuleiin chun hrilfietuhai chun hi hi kum 3 le chenve a hmasa lem sung hin ralmuongna hun a um ding a nih tiin an mi hrilfie pek a nih. An le hi Krista kaltu hi tu am ning a ta? Mathai bung 24 chang 24-na khan hieng hin a hril a, Krista tehlem, zawlnei tehlemhai hung suok an ta a ti a. Chun Daniel bung 7 chang 8-a khan, ki chite hung suok a ta, ngai ta, chu kia chun mihriem mithai ang nei bau chapo taka ṭawng suokin um bawk a ta, a ti bawk a. Chuleiin chun hi hi Krista kaltu a hung suok ding hi Bible hrilfietu ṭhenkhat chun hnam amanih, ram amanih an ni el thei an ti a. Amiruokchu Daniel bung 7 chang 8-na ei hmu angin, mihriem taksa bung ang put a ni leiin, mihriem tak a ni ding a nih, mihriem pakhat a ni ding a nih ti khawmin hrilfiein a um bawk a nih. Chun Mathai zieka bawk bung 24 chang 24-a chun sukremtu tirdakum tak ti khawmin a hming hritin a um bawk a nih. Chuleiin chun hi hi Krista kaltu hi rinumna hun, hun hmasa lema chu a mizie tak suksuok loin, ralmuong takin inremna siemin hun hmangin a um ding a nih ti ei hmu a nih. Chun hi hi rinumna hmasa lema bawk hin sahrang number 666 khawm kha a hung suok ding a nih ti ei subject bu ziektu khawm khan a ziek a. Hi hi sahrang number ti ngei tih. Hi hi inchikna hi vawisun hin ringtu tam takhai chun eini kohranhai um laia tlung ding angin ngaina tam tak a um hlak a nih. Amiruokchu hi hi kohran um sunga tlung ding a ni naw a, kohran Pathienin mi thienghlim a lawr zo hnunga tlung ding a ni leiin vawisun hin kohranhai ta dingin ṭi a um naw a, ei lo vengthawng khawm a ngai bawk naw nih. Amiruokchu vawisun hin kohran tam takin hi hi inchikna hi a tlung anga hril khawm tam tak an um a nih. Kei khawmin ka experience a, Bible inchuk, MTh inchuka ka fe khan, South Korea khawm Covid vaccine a hung suok khan, kohran tam takin an lak nuom naw nih. A san chu inchikna pakhat a nih an ti lei khan, mit ngeiin ka hang hmu a, khawlai dunga hai lekha hai an chawi a, i la lo ding a nih hieng ang thil hi tiin nasa takin lamrawna hai an nei a nih. Chuong ang khawp chun an dodal a nih hi inchikna hi. Ei hriet thei dan ding chun Uncle Ben-a upa Elder Dong Won Yu khawm khan a lak nuom ṭhak naw a nih, inchikna a nih, a ṭha naw a nih a ti lei khan a lak nuom ve naw tawp a nih. Chuong chun kohran vawisun chena umhai khawmin hi hi inchikna number 666 hi kohran, vawisun mi thienghlim lawr hma tlung dinga ring pawl khawm an um a nih. Amiruokchu hi hi inchikna hi mi thienghlim lawr zo hnunga tlung ding a ni leiin einihai ta dingin ṭi a um naw ding a nih. Chun hi hi rinumna hmasa lem kum thum le chanve sung hin inchikna pasari sut ning a ta tiin a um bawk a nih. Thupuong suok bung 6 chang 1-a inthawk khan ei hmu a nih. Hi hi inchikna pasari sut vawng a ni hnunga inchikna a pasarina tak sut a ni phat chun Thupuong suok bung 8 chang 1-a khan dar chanve lai van reng a tih ti a ni a. Hi inchikna pasari hi iem ning a ta? Inchikna dang a sut khan van a re chuong naw a. Ieng leia pasarina tak a sut hin van a re ding am ning a ta ti chu zawna poimaw tak a nih. Bible hrilfietu ṭhenkhat tam tak chun hieng hin an hril a. Hi hi lai tak hi rorelna khawl court scene le tekhin a um hlak a nih. Rorelna khawla chun roreltu chun a rorelna a hung puong suok ding an nghak ṭhup a, to ṭawka an nghak ṭhup ang kha a nih an ti a. Pathienin a rorelna a hung puong suok ding, khawvela misuol, Gentile misuolhai le a mi Israel helhmanghai chunga rorelna a zuk buk khum ding, a chu a zuk buk khum ding, rinumna nasa tak a zuk buk khum ding, a zuk puong suok ding chu an nghak ṭhup a nih tiin hrilfietuhai chun an hril a nih. A san chu van Jerusalem-a Pathien chawimawia hla saka a thienghlim i, thienghlim i tia an chawimawi lai an hei re ṭhup chu hi hi rorelna khawvela nasa taka bun thlaka um ding chu an ngai ṭhup a nih tiin an hril a nih. Thil rapthlak tak a tlung ding a ni leiin hi khawmin hril theiin a um bawk a nih. Chuleiin chun hi hi Pathien rorelna khawvela bun thlaka um ding hi a ropui taluo ding a ni leiin, a rapthlak taluo ding a ni leiin van khawm a re ṭhup el a nih tiin hrilfietuhai chun an hril a nih. Kha po khan rinumna hmasa lem kum thum le chanve sunga um ding chu ei hril thei ni sien la. A hnuhnung lema Thupuong suok bung 13 chang 11-a hin, sahrang le zawlnei tehlemhai hung suok an ta, a ti a. Chu chun tawtawrawt pasari hmu ning a ta, rinumna nasa tak hung tlung a tih, ti Thupuong suok bung 8 chang 7-a inthawka Thupuong suok bung 11 chang 18 chena khan ei hmu a nih. Hi hi rinumna hung bun thlaka um ding hi ei thupui ziekna khan hmuin a um a, hei tiem lang ei tih. Hnuoi hmun khat le hmun khat, hmun thuma ṭhea hmun khat kang hmang a ta, hlo hna hring a kang hmang ding a nih. Bung 8 chang 7, Thupuong suok bung 8 chang 7-na khan, khataka khan pasari ei hmu a, rinumna hung tlung ding. Hi hi rinumna hung tlung ding hi a rapthlak hle ding a nih. Thupuong suok bung 9 chang 6-a chun hieng hin a tih. Chuong nihaia chun mihaiin thina zawng an ta, hmu naw hmu der si naw nihai, thi inhawk an ta, nisienlakhawm thina chun tlansan a tih, a ti a nih. A rinum dan ding chu hi Bible changin a hrilfie hne hlein ka hriet. Pathienin rinumna a bun thlak ding le khawvel mihriemhai chunga bun thlaka um ding hi a rinum hle ding a nih. Chuleiin chun mihaiin thina zawng an ta, hmu naw nihai, thi inhawk an ta, nisienlakhawm thinain a tlansan ding a nih, a ti a nih. Chuong zing lai chun hi ang rinumna hung tlung zing laiin Thupuong suok bung 11-a khan thuhretu pahni hung suok an ta, a ti a nih. Hi hi thuhretu pahni a tihai hi tuhai am ning an ta? Bible suituhai chun hril dan pahni an nei a, a ṭhen chun pathum khawm an nei. Elija le Mosie ning an tih ti pawl an um a, Enok le Elija ning an tih ti pawl an um bawk a nih. Amiruokchu ieng ang mihriem khawm ni hai sienla, hi rinumna hun sunga Pathien chanchin ṭha hriltu ding, Pathien aiawtu ding ti a hril khawm an um tho a nih, dingin Pathien a hung tir ding a nih. Anni hin hi kum thum le chanve a pahnina sunga hin rawngbawlna nei an ta, amiruokchu Hi thuhretu pahnihai hi, Thupuongsuok bung 11 chang 8-na khan ei hmu a. Van sama inthawka sahrang hung suok ding chun hneng a ta, sukhlum a tih, a ti a. Hi hi thuhretuhai hi, an rawngbawlna suktawpin um a ta. An thi lei hin sukhluma an um leiin, khawvela mihriem Pathien ring nawtuhai chu an lawm hle ding a nih, tiin ei hmu bawk a nih. Amiruokchu anni sukhluma umhai thuhretu pahnihai hi hung hring nawk an ta, vanrama lakin an um ding a nih ti a mi hril bawk a nih. Chu chau chu ni loin, hi thuhretu pahnihai chau chu ni loin, ram chanchin ṭha hriltu ding mi 144,000 an hung suok ding a ni bawk a nih. Hi hi Juda mihai lai inthawkin mi 144,000 hung suok an ta, Israel mihai lai inthawkin. Hnam tina, hnam 12-a inthawkin 12,000 an ni ding a nih. Hieng 144,000-hai hin khawvel popo Isu Krista chanchin ṭha hriltu dingin Pathienin a humhim ding a nih. Thupuongsuok bung 14 chang 16-na khan ei hmu, chang 6-na khan ei hmu a, Pathienin a venghim ding a nih, khar khumin an um ding a nih a ti a nih, a chanchin ṭha hriltu dingin, ti hi hi takin ei hmu a nih. Rinumna hun sunga hin anni mi 144,000-hai hin Isu Krista chanchin ṭha hi an hung hril ding, an hung ring ding a nih. Chu zoa chun tawtawrawt pasarina mutin hung um a ta, chu khawm chu rinumna mihriemhai chunga hung bun thlak ding a ni bawk a nih. Chu zoa chun berbu pasari bun thlakin a um bawk ding a nih. Hi hi berbu pasari a bun thlaka um ding hi hri ṭium tak, sawt tak um ding ti khawmin hrilfietuhai chun an hril a nih. Chuleiin chun hi hi rinumna hung tlung ding hi ṭium hle ding a nih. A hmasa taka khan, inchikna pasari sutin um a ta a ti a, inchikna pasari sut a ni zo khan, tawtawrawt pasari mutin a um a, tuhin berbu pasari ei hmu nawk a nih. Bible thiemhai chun hi hi inchikna pasari, tawtawrawt pasari le berbu pasari hi rinumna a hung inṭan hlima inthawkin a rinum deu deu a, rinum deu deu a, a tawp taka berbu pasari lem hi chu a vawrtawp tlungna a nih an ti a nih. Chuleiin chun Pathienin khawvela maksana umhai, Gentile misuolhai le Israelhai ta dinga rinumna a buotsai hi a rinum hle ding a nih. Nakie ta Chanchin Ṭha Mathai zieka ei tiem bung 24 chang 24-a khan ei hmu chieng takin ei hmu a. Chang 21-na khan, rinumna nasa taka um ding a ni si a, chuong ang hrim hrima nasa chu a um naw ding a nih ti ei hmu a nih. An le hieng rinumna hi ieng leia tlung am a na, iem a na a tlungna san? Bible thiemhai chun hi hi rinumna hun hi a tlungna san hi ṭhe hniin an mi ṭhe pek a nih. Ṭhe khatna, Israelhai lal Messi hung nawkna dinga an inbuotsaina hun ding a nih tiin ṭhe khatna chun a mi ṭhe pek a nih. An lal Messi Isu Krista hung hmasak khan an hnawl a, an lal dingin an pawm nuom naw a nih. Hi rinumna hun sungin an lungril buotsaiin um a ta. Chu huna chun an lal Messi chu hung hre tang an ta a ti a nih. Pathien lungsenna le a rorelna bun thlaka um pha chun an inhnawl ta, Messi ngei kha a nih ti hung hre an ta, ama tieng an lungril an hung pet ta ding a nih. Chun hi hun sung rinumna hi a vawrtawp ning a ta, hi hin Pathien hnam thlang Israelhai chu thununin um an ta. Chu thununna chun an lal Messi tieng an nghakir ding a nih tiin a mi inchuktir bawk a nih. Chun Jeremia bung 31 chang 31, 34-na khan, an thlatuhai kuoma thuthlung ka siem ang dungzui ni loin thuthlung siem ding chu hi hi a nih, an sungrila chun ka dan chu siem ka ta, an lungrilhai chun ziek bawk ka tih, chun an Pathien ning ka ta, anni chu ka mihai ning an tih, a ti a nih. Chu hi tribulation hun sung hin chu chu an hung hriet suok ding a nih. Ṭhe hnina chun hieng hin a hril a nih. Hi rinumna thiltum chu khawvel suolna le Pathien hremna, hremna inphu tawk pekna a nih, a san umzie chu. Chuleiin chun hi tribulation hi a umna san chu a pahnina chun khawvel suolna le Pathien hremna, hremna phu tawk pekna hun a ni ding a nih. Chuleiin chun Pathien hremna a lungsenna vawrtawp a ni ding a ni leiin hi hun sunga thil tlung dinghai hi a rinum hle ding a nih. Chuleiin chun Pathien a kohranhaiin hi rinumna hi an tuor ding a phal naw leiin thupui ei lo hril ta. Thupui pakuona khan kohranhai chu hi rinumna hin ei ṭhang naw ding a nih ti a san ṭha takin a hril a nih. Rom bung 5 chang 9 chang 10-na khan, rinumna inthoka sansuok ding ei nih ti damin a mi hril a. Thupuonsuok bung 3 chang 10-na khan, kei khawmin khum ka ti che a ti nih. Chun Thessalonika thawn khat bung 5 chang 9-na khan, lungsenna tuor ding ni loin a mi ti bawk leiin, kohranhai hin hi hi rinumna hi ei tuor naw ding a nih, Pathien a mi hum ding a ni leiin, hi hi rinumna fe thleng lo ding hin, vana mi thienghlim lawr khan ei ṭhang ding a nih. Chuleiin chun vawizana kohran fe khawmhai hin, hi hi rinumna hi ei tuok naw ding chun, Pathiena sandamna inhriet dik tak changa vana lak kai um hi a poimaw a nih. Ama kuoma rapture ei fe kai naw ni chun hi hi rinumna rinum tak, Pathien lungsenna vawrtawp hi ei fe thleng ei pal ve ding a ni leiin a rinum hle ding a nih. Chuleiin chun vawizana fe khawm kohranhai popo hin, chu rinumna inthoka hi rinumna hun fe thleng lo ding hin, Pathien sandamna vanram kai seng dinga inbuotsai dingin ei hei infiel a nih. A thu tawite hril lang chu Lalpan ei chan senga dingin a thar takin mal mi sawm pek raw seh.